Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Атәылаҟны ауаажәларра аполитикатә ҭышәынтәаларазы аиқәшаҳаҭра апунктқәа рынамыгӡара иазку аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟны аоппозициа иҟанаҵаз аҳәамҭа инамаданы, хымԥада, аилырккаа аҟаҵаразы иаҭахны иҳаԥхьаӡоит абри. Абарҭ аҳәамҭақәа рҿы ҳтәылауаа зырҩашьара уа иҵабыргым аинформациа рылаҳәоуп. Агәра ганы ҳаҟоуп, аоппозициа ахаҭарнакцәа, аӡбаҩцәа рмаҵзурақәа рышҟа акандидатцәа ралхра хаҭабзиарала, ҭакԥхықәрала иазнеизҭгьы, иахьа аконституциатә ӡбара ашьақәыргылара хыркәшазаарын. Ауаажәларратә политикатә ҭышәынтәалара аиқәшаҳаҭра ари еибгоу политикатә актуп, убри аҟнытә аҳәынҭқарра ахада аоппозициахь ааԥхьара ҟаиҵоит. Аиқәшаҳаҭра алахәылацәа џьоукы иргәаԥхо мацара акәымкәа, урҭ апунктқәа зегьы ҭакԥхықәрала инарыгӡаларц. Ауаажәларратә еиҿкаара Кьаразаа хыхь иазгәаҭоу аиқәшаҳаҭра ралҵра инадҳәаланы, шәазхьаҳарԥшыр ҳҭахуп аиқәшаҳаҭра иаҵазҩыз аоппозициатә мчқәа рыблок Кьаразаа шырыла. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭа харҭәааны шәаԥхьарц шәылшоит атәыла ахада иофициалтә саит аҿы. Жәлар реизара адепутат Алмас Џьапуа апартиа «Аинар» далҵит. Абри атәы аҳәоит асоциалтә ҳа Facebook аҟны апартиа адаҟьаҿ. Аполитикатә партиа «Аинар» аилазаара алҵразы Алмас Џьапуа иҟаиҵаз аҳәамҭа инамаданы имҩаԥган ахеилак изаамҭанытәым аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан аиҿкааратә зҵаатәқәеи, иара убас абжьыҭирала аполитикатә хеилак алахәыла ҿыц далхын Саид Сангәлиа, аҳәоит адырраҭараҟны. 2010 шықәсазы иаԥҵаз аексперттә фонд «Аинар» 2015 шықәсазы политикатә партианы еиҭашьақәыргылан. Алмас Џьапуа афонд «Аинар» аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Далахәын апартиа аполитикатә хеилак аилазаара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны еихыршьаалеит сынтәа ииун мзазы архәҭақәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа. Ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥган аруаа злахәыз акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит ииун 1 азы. Уи аамҭа иалагӡаны аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа атәы азы ажәахәқәа ҟарҵеит атәылахьчара аминистрра аштаб хада, аусбарҭақәеи архәҭақәеи рнапхгаҩцәа. Архәҭақәа рҟны есымша имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа ирхылаԥшуан аусбарҭақәа реиҳабацәа. Дара роуп реиҿкаашьазы алкаақәа ҟазҵаз. Урҭ излаадырԥшыз ала, шамахамзар, адҵақәа зегь нагӡоуп, аха иҟоуп арратә леишәа ахьыԥсыҽу. Убри аан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, ҿыц арра маҵзурахьы инарыԥхьо афицарцәеи егьырҭ анапхгаҩцәеи рҟнытә арратә ԥҟарақәа еилаганы ишрықәымчуа анышьақәыргылаха, изхароу ӷәӷәала ишахьырхәхо атәы. Иҳәеит арратә ҵараиурҭақәа ирылган иаауа рзанааҭқәа рыла аусурҭа шрыҭатәу, знапынҵақәа рынагӡашьа иақәымшәо шәнаскьа ҳәа раҳәаны. Усҟаноуп арратә леишәа аныҟало, иҳәеит аминистр. Ииун мзазы иазгәаҭаз арратә ҽазыҟаҵарақәа зегьы мҩаԥган ианаамҭаз, иҳәеит арбџьармчқәа рштаб хада еиҳабы Анатоли Хрулиов. Все усилия Управления Министерства обороны были направлены на совершенствование уровня боевой и мобилизационной готовности, боевой подготовки, состояния воинской дисциплины. Также сегодня заканчивается призыв, сегодня последний день. У нас из нормы, или как с плана, выполнено 56% призыва. Товарищ министр уже обратил внимание на это военного комиссара, что будет проведён подробнейший анализ призыва. Анатоли Хрулиов убасгьы дазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рыруаа русеицура шымҩаԥысуа атәы. Состоялась встреча министра обороны и командующего войсками Южного стратегического командования, где были уточнены вопросы планирования оперативной подготовки, совместного обучения и доведены соответствующие распоряжения до начальников родов войск и служб. Я попрошу обратить на это особое внимание. Аизараҟны иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит ииуль мзазы аруаа рҿаԥхьа ишьҭоу адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥысит аргылареи архитектуреи рспециалистцәеи Аԥсны архитекторцәа реидгыла ахантәаҩи аҳҭнықалақь архитектор хадеи излахәыз апресс-конференциа. Уаҟа ирылацәажәан ҳаамҭазы зегь реиҳа хадара злоу Аԥсны архитектура иадҳәалоу азҵаарақәа. Апресс-конференциахь ааԥхьара змаз аспециалистцәа инарҭбаан иазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы Аԥсны архитектуратә хаҿра зеиԥшроу атәы. Иалацәажәан иара убас ҳтәылаҿы аҭыԥ змоу зинда аргыларақәа архитектура иарҭо анырра атәы. Аԥсны ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Убарҭ реиқәырхара, реиҭашьақәыргылара ироуп хықәкыс иҳамоу ҳәа азгәарҭеит уи знапы алаку. Аха иҟоуп ақалақьқәеи араионқәеи рхаҿра бжьызхуа, изакәанымкәа имҩаԥырго аргыларақәа, рҳәеит дара. Аргылареи архитектуреи рзы ҳтәыла аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалист хада Лида Данелиа илҳәеит, изаамҭанытәи агәаҭарақәа анымҩаԥырго ишырԥыло имаҷымкәа аилагарақәа. Аргылареи архитектуреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Есфир Маиҭоԥ иазгәалҭеит, азакәан инақәыршәан аргылара хацыркхаанӡа уи иахәҭоу ашәҟәқәа реиқәыршәара шхымԥадатәиу. У нас есть отдел лицензирования, где мы лицензируем строительные работы и проектные работы. Все строительные проектные организации проходят через нас, скажем так, через наше сито. Мы смотрим, что наличие, значит, специалистов, так просто лицензию никто не получает. У нас экспертиза государственная, и экспертизу только мы и проводим. То есть у нас есть положение, по которому только наше управление проводит экспертизу проекта, проектно-сметной документации. Иара убас лара иазгәалҭеит апроблемақәа ишыруаку ақалақь аргыларатә кодекс аҟамзаара. Иахьа рҭыԥан иргылоу ахыбрақәа ҳҭнықалақь ахаҿра еиларгоит, убри аҟынтә урҭ рыргылара ианалаго иаразнак иаанкылалоит ҳәа азгәаҭо Аԥсны архитекторцәа реидгыла ахантәаҩы Ҭемыр Занҭариа иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада рҿаԥхьа дҵаны ишықәиргылаз аргыларатә шәҟәқәа рыҭара азҵаара дырӷәӷәарц. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан иара убас аҳҭнықалақь аҩныҵҟа есымчыбжьа аргыларақәа ирхылаԥшуа ԥшь-гәыԥк шаԥҵоу атәы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы мышкы ҩ-ныҳәак еиқәшәеит. Сынтәа ауниверситет афакультетқәа ирылгеит 700-ҩык аушьҭымҭацәа. Аҵараҿы зҽалызкааз астудентцәа рнапаҿы ирыҭан рҵара шахдыркәшаз атәы аазырԥшуаз адипломқәа. Анаҩс ахәылԥаз азкын хаҭала аҭоурыхтә факультет 80 шықәса ахыҵра. Иахьазы аҭоурыхтә факультет иамоуп акафедрақәа хԥа: Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра, Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи атәылақәеи рҭоурых акафедра, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҭоурыхи ртеориеи ркафедра. Аҭоурыхтә факультет аҟны аус руеит, алекциақәа ирыԥхьоит еицырдыруа аҵарауаа, здырра ҳараку арҵаҩцәа. 2003 шықәса раахыс афакультет напхгаҩыс дамоуп аҭоурыхтә ҵарадыррақәа ркандидат, адоцент Али Габелиа. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит афакультет ахырхарҭа шышьақәгылоу. 2040 шықәса инаркны ҳара аҵара ашьақәгылара ҳаԥсахит. Ҩ-системак ауп. Абакалавриати амагистратуреи. Абакалавриат зегьы иалгоит. Иҭалаз, излашаз зегьы иалгоит. Убри абакалавриат иалго, иреиӷьу амагистратура ҳашьҭуеит. Амагистратура ианалга, уи аамышьҭахь, хымԥада, аспирантурахь аҵара рҵар рылшоит, аҵара иацырҵарц. Афакультет аиҿкаара раԥхьатәи ашықәс инаркны ианылоит иуадаҩыз аҭоурыхтә мҩа, аха зегь акоуп, уи иалнаршоит иаҵамхакәа ԥхьаҟа ацара. Аҭоурыхтә факультет аартра ахыҵхырҭаҿы игылоуп иналукааша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа. Иҳәатәуп ари афакультет дшалгахьаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, иара убасгьы араҟа амаҭәаргьы шриҭоз. Иахьазы аҭоурыхтә факультет аҿы аус руеит 55-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа. Ҳаамҭазы аҭоурыхтә факультет аҟны профиль ҭбаала иазыҟарҵоит ззанааҭтә ҩаӡара ҳараку аспециалистцәа. Афакультет есышықәса иоунашьҭуеит ҳтәылаҿы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны аус зуа астудентцәа. Убас сынтәа аҭоурыхтә факультет иалгеит 83-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рнапаҿы ирыҭан ишалгаз атәы зҳәо иреиҳаӡоу аҵаразы аҳәынҭқарратә шәҟәы. Хәышықәса сгәы хыҭ-хыҭуа, иашаҵәҟьаны сазыԥшын абри аамҭа. Иахьа абри иманшәалоу аҭагылазаашьа иахҟьаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳара ҳлекторцәа, аџьабаа ду ҳалазбалаз, насгьы дара иашаҵәҟьаны ихадоу ароль ихәмаруеит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа дуӡӡа дара рзанааҭ иалырхыз аҿы. Аҭоурыхтә факультет аҵарашықәс иалагӡаны имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аконференциақәа, астолгьежьқәа, асимпозиумқәа. Астудентцәа ракәзар, Аԥсны аҩныҵҟа инаҷыданы рхы рыладырхәуеит аҳәаанырцә имҩаԥысуа еиуеиԥшым аконференциақәа. Астудентцәа уи азы аҭагылазаашьа бзиа рымоуп. Леон Лашәриа сынтәа жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзанааҭ ала иҵарашықәс хиркәшеит. Аҭоурыхтә факультет иаушьҭымҭоу Леон иаԥхьаҟа иҵара иациҵарц игәы иҭоуп Урыстәыла. Ҳаԥхьа аус дуқәа шьҭоуп, аҵара ҳара иахьазыҳәан ҳалгеит, аха ҳаԥхьаҟагьы ишьҭоуп, ҳәа иацаҳҵалоит аҵара ҳҵалоит еиҭах, нас ԥшӡала ҳалганы ҳаауеит, аус ҳулоит. 80 шықәса зхыҵыз аҭоурыхтә факультет аусзуҩцәеи астудентцәеи рзы ирзеиҿкааз ахәылԥаз аҿы дықәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик, апрофессор Алеко Гәарамиа. Иқәгылараҿы аушьҭымҭацәа ирзеиӷьеишьеит рнапы зларку аусқәа рҿы ахьӡрақәа дуқәа. Иара убасгьы хаҭала аҭоурыхтә факультет аусзуҩцәа 80 шықәса рфакультет ахыҵра рыдиныҳәалеит. Ауниверситет иалгаз ашкол аҟны шәцома, аҭҵаарадыррахь шәхы шәырхома, акы шәаҵамхан. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәы ашьҭахьтәи ҳара ҳабиԥарақәа реизҳара ҳбо абас Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсны шәагымзааит, абзиара шәымазааит зегьы. Иара убасгьы ауниверситет афакультетқәа қәҿиарала ирылгаз аушьҭымҭацәа адоусу рнапхгаҩцәа рнапаҿы ирырҭон адипломқәа. Аԥхарра зҵаз ахәылԥаз хыркәшахеит аҭоурыхтә факультет агимн арҳәарала. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа лыдҵала иахьа акомпозитор, адирижиор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба дҟаҵоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла адиректорс. Абри атәы аанацҳауеит акультура аминистрра апресс-маҵзура. Акапелла асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Нора Аџьынџьал. Ҳазну аамҭазы аԥсуа капелла аҽазыҟанаҵоит Пицунда имҩаԥгахо ауарӷантә музыка фестиваль. Иара убас агастрольқәа мҩаԥнагараны иҟоуп Москва ҳазну ашықәс жьҭаарамзазы. 2016 шықәса инаркны иазгәарҭо иалагеит Аҟәа ақалақь амшныҳәа. Есышықәса иарақәшәалоит ԥхынгәымза раԥхьатәи асабша. Аҟәа амшныҳәа иазкны уаҵәы ақалақь аҩныҵҟа еиҿкаахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзыԥшуп илахҿыху апрограмма. Аҟәа ақалақь Ахадара акультура усбарҭеи аҿари аспорти рызҵаатәқәа рзы аилаки ақалақь амш азгәаҭара иадҳәаланы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны имҩаԥыргоит агәалаҟазаара бзиа узҭаша аныҳәа. Аусмҩаԥгатә хацыркхоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы, асааҭ 18 рзы. Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзеиҿыркаауеит Канифа 2016 захьӡ зху ацәыргақәҵа. Анаҩс ақьафурҭа Белый парус инаркны акаҳуажәырҭа Брехаловка аҟынӡа имҩаԥыслоит ашашки ашахматқәеи астолтә қьацымпыл рзы иаарту атурнир. Урҭ рхы алархәразы алшара роуеит агәаҳәара змоу зегьы. Кыр шықәса аҳәара иаҿын ақалақь амш азгәаҭаразы, аха ақалақь ахада Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа убри ихациркит. Иара иҭаххеит абри есышықәса раԥхьатәи асабша, ииуль мза асабша, абри амшны изԥаҳҵарц. Ҵыԥх имҩаԥаагаз астадион аҿы уи аформат даҽакын. Ақалақь аҭоурых ҳазааҭгылеит. Сынтәа даҽа форматк азгәаҳҭеит, еиуеиԥшым аплощадкақәа рҿы имҩаԥаагарц илахҿыху аусмҩаԥгатәқәа. Анаҩс апрограмма иацҵахоит Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы. Ростовтәи Аҟәатәи акомандақәа аиқәԥараҿы еицлабуеит. Уи ашьҭахь Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы имҩаԥгахоит асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭаауа ироуеит алшара иргәаԥхаз аусумҭа архәарц. Иара убасгьы уаҟа Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа рнапкымҭақәа цәыргахоит. Мастер-классгьы аганахь иаанхом, акерамикатә аалыҵқәа ирылхны анапкымҭақәа рыҟаҵара алыршахоит. Ажәакала, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа доусу иара игәы иақәшәаша иԥшаарц илшоит. Аҩбатәи ахәҭа, уи акультура усбарҭа, шәаҳаԥхьоит абра ҳахьгылоу Гәыма аплатформаҿы. Хы-хәҭакны ишоуп ҳара ҳапрограмма. Актәи ахәҭа еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩцәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа иреиӷьу рашәақәа рыла ишьақәыргылоуп уи актәи ахәҭа. Аҩбатәи ахәҭа аҿараҿы иахьа апопулиарра амоуп агәыԥ Red Rocks. Урҭгьы рпрограмма даараӡа ибзиоуп, мызк ҵуеит рҽазыҟарҵоижьҭеи. Ахԥатәи ахәҭа акәашара зҭаху, диџьеи Вавилон аус иуеит, ҵхыгәҭаныӡа ҳапрограмма цоит. Аихамҩатә станциа Гәыма аҟны Аҟәа ақалақь Ахадара еиҿнакаауа апрограмма раԥхьаӡа акәны иалоуп Урыстәылантәи иаагоу алазертә шоу. Асааҭ 10 инаркны аныҳәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы иргылахоит ацхыраара ласы машьынеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахаҭарнакцәеи. Машьынала имҩасуа рзыҳәан ашьыжь инаркны аус мҩаԥгатә цонаҵы аихамҩатә станциа Гәыма ашҟа уназго амҩақәа аркхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалара, шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, асабшеи амҽышеи аԥсҭҳәақәа хылоит, аха уи аамҭалоуп зегь реиҳа ихадоу ақәа леиҵо. Аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша изаадахоит секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 10, ҽынла 21 градус, Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиҵом. Лаҭа уахынла 10, ҽынла 13 градус, маҷк амш шәшьуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 15 градус, Тҟәарчал уахынла 10, ҽынла 13 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 16 градус, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 17 рградус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 17 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 18 градус, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 22 градус. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҳаибабоит ашәахьаҽны, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.